Hola, bienvenidos a Ben Juguetes. Hoy les voy a mostrar cómo hacer un slime sin pegamento. Ahora el segundo ingrediente es maicena o fécalo de maíz. Lo primero que vamos a hacer es poner la maicena en un vasito. Ahora le ponemos un poco de detergente y lo revolvemos con la cucharita. Y listo, ya tenemos el slime.